She's from China. 你好。 What? 你好。 你中國人嗎？ 哈？ 我是越南人。 哦，越南人的。哦，那 越南人。 哦，你會說中文？ Xin chào. Xin chào. Em xinh. Em cảm ơn. 你多大了？ 22。 22歲了。 22。 Oh, you 22. But you look like Yeah, yeah, yeah. You look like 18. Thank you. Everyone say that. You look young. And you? And you? 你多大了？ 我25了。 25. 啊，more than three. Yeah, 3 years. Where do you live? Laos. I'm from Laos. You know? You can speak Vietnamese and Chinese. Yes. Yeah, very good. Thank you. You too. You can speak English and Chinese. That's very nice. A little bit. 一點點。 一點點啊，我也會一點點的。你家啊，ໄປລະ ໂອ້ ຜູ້ສາວ Hello. ແລ້ວແມ່ນໃຜທີ່ຢາກຮຽນພາສາຫຼາຍພາສາໃນຫົວດຽວກັນ ພາສາຈີນ ພາສາອັງກິດ ພາສາຫວຽດນາມ ພາສາລາວໃນຫົວດຽວກັນ ປຶ້ມຫົວນີ້ມີທັງຄຳສັບ ແລະ ປະໂຫຍກຫຼາຍກວ່າ 1000 ກວ່າຄຳສັບ ແລະ ທັງສີ່ພາສາໃນຫົວດຽວກັນ ສາມາດຮຽນໄດ້ຄົບຈົບໃນຫົວດຽວເລີຍ. ໃຜທີ່ຢາກໄດ້ສາມາດທັກແຊັດມາໄດ້ ພິມຄຳວ່າສົນໃຈປຶ້ມ.